Ақтөбе Южмамыр және Ақсу командалары арасындағы ойын жайлы өзіңнің пікірің қандай? Ойын енді көргендей оңай болған жоқ. Қарсыласымыз возрастная команда. Ойнау қиын болды. Более силовой футбол болды деп айтуға болады. Бізде по моментам, бізде көпшілік момент бізде болды, бірақ сол ойын жайлы. Өзің дебютіңді қалай бағалайсың? Өз дебютымды тренерлар баға берер, өз өзіме әлі де есть на чем работать. Бүгін екінші таймның соңында қарсылас шаршап қалды. Сол сәтті неге пайдалана алмадық? Иә, бізге сондай установка болды, то что возрастной игроктар олар екінші таймда тұрып қалады деген. Білмеймін неге сәттілік жетіспей қалды бізге. По моментам бізде көбірек шанстар болды. Сізге бүгін құтты болсын. Рахмет.